Kei hi ka hin ka sin i ka vun chim ta lawlaw lai i voikhat lio kha na chim naa chim lo ah an ka ti. Chim awk cu ka ngei ve lo. Nain mi theihnak ding caah ka min full name hi Mang Khup Bing ti si, Mang Mang ti an ka auh. Atu Indianapolis ah khuasami kan si. Sianginn ka kainak hi University of Indianapolis a si. Cun MBA Master of Business Administration ka kai cuahmah lio si. Pathian dam lam ka hruai dam tein kum ahcun December thla kum ah hin a dih ding ka si. I mah khi sisehlaw kei cun bachelor hi political science in ka rak dih. Cun business zong kha ka kemh chih. Business aa pehtlai mi supply chain le operations hna zong kha minor in ka vun dih chih hna. I kum nga ka rau ve. A ruang cu degree pahnih le minor pakhat a si ruangah khan kum nga ka rau. Atu hi master ka vun kai cuahmah lio ka si. Dr. Bawi nih zeiruangah dah Trump na ṭanh vun chim te a ka ti le Trump hi amah pumpak ngaingai khi cu khi va ṭanh tuk va dirpi tuk ti khi cu a si theng lo i nain anih khi mi sawsawh te khi si i Mirang holh kan chim ahcun everyday minung mu normal bak simple khi bantuk khi minung si. A palh a palh tiah hmuhmi khi cu a palh tiah sawh bak ko. A hman tiah ruahmi khi a hman tiah ruah a sawh bakmi khi si. A si. Cun Mirang holh in common sense a ngeimi minung a si. Khi tikah US hi matluk a rawh cangmi le vawleicung matluk a rawk cangmi a remhtu ding ah hin cun Pathian Donald Trump a kan thimpiak tiah kei zong ka zumhmi si. 2024 June thla i a rak cangmi meithal in rak kah cu mu kha meithal in rak kah lio i khakha centimeter te khi a tlawmpal te khi vui in thawn deuh selaw a nunnak a dih hnga ding khi si. I kha bantuk aa nei tukmi thi khi thi dingmi minung a rak si ko nain Pathian nih a nunnak rak zuammi kha cu a sullam ngei tiah ka ruah. I a hlan zongah khin Republican ka si ko nain atu primary an rak tuah lio ah khan ka duhmi khan rak tam ngai. Florida Governor pa Ron DeSantis ti bantuk mu an ni pawl kha a conservative bakmi Pathian ṭih bakmi an si. Kha pawl zong kha thazaang ka rak pek hna. Nain primary ah Trump nih vun tei ca a vun tei i cu hlei ah khatin kahnak a vun ton in khan a hihi Pathian nih ram hruaitu ding le vawlei rengh remhtu ding le remhtu ding ah Pathian nih a zuahmi si ko, mah ca cu kan ṭanpi a hau tiah ka ruahmi ka si. Mah ca cun mah ni thawk in khan zeitindah Donald Trump president si khawh lai ti zong khan kei zong Facebook ah tampi ka rak cawlcang ve, ca zong kha ka vun ṭial ve i mah in cun mi nih khin tlawmpal te an vun ka thei deuhmi ka si. I atu lio ah a linsa ngaimi tuchun tiang ah cheukhat an buai ngaimi cu Trump nih atu ah Kawlram mi mu 679 an ti ma kha mah kha khiah ning in min a lak cang ee ti kha a pakhatnak ah an buai bikmi kha si. Kha data kan vun zoh tikah Trump a kai hlan hrimhrim Joe Biden i a um chung Joe Biden a department mu DHS atu Homeland Security and Department hrimhrim nih khan kha data khan vun ngei cangmi kha si. Duh zongah duh lo zongah kuat ṭhan a hau hrimhrim mi kha si. I mah khan vanchiat ah Kawlram mi kha zaruk le a number ka palh sual lai mah kha vun 670 kha si ko rua ka ti. Mah kha si Van na 679 si aw. Screen share na van tuah kho ma mah kha? Screen share ngai hi ka vun zoh tu lai maw? Ka Facebook ka vun kau tu lai maw zeitin hnga? Oh. Dr. Boy nang nih Facebook khan vun kau man zeitin tu tu pa ma dik. Van chim ko law. Okay, si mah kha 679 kha Kawlram mi khan i tel ti si. I hi 679 hi zei bantuk minung an si ti kha ahohmanh nih kan thei hna lo. E hika cozah he piatana ngan a ngeimi hna mu kha pawl zong khan si kho men. A si bikmi cu green card cu an si lai ka zum lo. Cun le US citizen zong an si lai ka zum lo. i phungning lo in maw silole pakhat in US a lutmi deuh khan si lai tiah ka zumh. I Joe Biden a vun kai in khan border maw atu ramri kha khatin a vun on tikah mi tam tuk bak an rak lut. An rak lut i mi mi tam an lu ah khan cun kut ṭhan ning khan tam te nak su mu tuchun zong ah Obama nih bia chimmi khi ka vun share mi um i hika phunning lo in a lut ahcun kan in tlaih lai kan in kuat ṭhan lai tiah a chimnak zong kha tuchun ka Facebook ah ka vun share i Joe Biden nih khan minung kha tam tuk kha a vun luhter hna tikah khin kuat ṭhan ding kha minung kha an kar ve tinak kha si ko. Atu kuat ṭhan ding ah hin minung 1.4 million bak kha cazin an lak hna. Kha 1.4 million kuat ṭhan dingmi pawl kha court nih atu US cu Trump cozah nih amah nawl in tlaih i kuat ti bantuk kha ngah lo. Ka hin cun court system khi si court nih khan 1.4 million minung hna kha kuat ṭhan ding in lehhmah ṭhuh cangmi khi si. Duh zong ah kuat ṭhan an hau, duh lo zong ah kuat ṭhan an hau. Joe Biden tu kha hitin a vun daithlang deuh ruangah khan te 1.4 million kha ṭha tein khan a vun kuat kho hna lo. I Joe Biden a vun dih in Trump tu nih khan hi 1.4 million ha million hi ṭha tein a vun dawimi hna kha si. Hi chungah hin tuchun ah Trump nih thawng a thanhmi cu Guatemala timi sim kha kha mah cun atu US US hmunhma pakhat te kha si. Atu i ralhrang pawl mu an chiahnak hna ralhrang an tlaihmi hna pawl kha atu mah hmunhma thonginn ah cun an chiah hna. Kha bantuk ah khan thonginn pakhat kan sak lai ti. Mah thonginn kan sak lai i atu an tlaih kho cangmi US thonginn ummi hi illegal minung hi thong 30 bak kha ani kha case a zici tukmi a case a sang tukmi degree sang tukmi kha a ngeimi an um. Minung thong 30 bak ma khan um. Kha pawl caah khan Trump nih khan an ram ah khan kut ṭhan ka duh hna lo. A zum hna lo kha cozah pawl kha. Hi an ram hi bantuk minung thong 30 ka kut ṭhan hna ahcun an rak lut ṭhan lai i vei US a harnak an chuahpi ṭhan lai ti kha phan ruangah khan atu ah minung thong 30 vei a cian taktakmi criminal gangster cozah an tlaih cangmi hna kha US thonginn an um ko kha pawl kha kha US hmunhma te ah khan thonginn an va sak piak hna lai cun vei thonginn an va thlak hna lai. Kha bantuk tiang kha atu Trump nih tuahmi kha si. Cun a hramthawk in kan bia in kha 679 kha Joe Biden a kuttang DHS a rak ṭuanmi minung pawl nih khan cazin an rak lak ciami kha si. Duh zong ah an kir te lai, duh lo zong an kir te ding kha si. Chim bantukin Kawlram mi tu kha khavel kan i tel sual. I Kha pawl kha atu i khua dah um ti zong kha ṭha tein minung kan thei rih hna lo. Laimi kan i tel maw, tel lo ti zong kha cheukhat nih cun kan i tel men lai an ti. Aa telmi an um ai ti bantuk an chim i nan ṭha tein aho set dah si ti bantuk maw, aho chungkhar dah si ti bantuk kha aho hmanh an ṭial rih an ṭial lo i kan thei kho ve hna lo. Nan Laimi ngaingai hi cu kha ah khan kan i tel hnga maw ti kha ka ruat ngaite. Kan i tel sual hmanh ah kan tlawm men lai. I Ka chim bantukin kha pawl kha court nih US biaceih zung nih kuat ṭhan ding tiah min a thut cangmi Joe Biden kuttang i rak ummi pawl kha kha pawl kha atu ah Trump nih a vun dawi ṭhanmi hna kha si. Cun pakhat um rihmi cu Trump nih cozah bawmhnak a phih dih ti bantuk maw tahchunhnak food stamp ti bantuk Medicaid cun sianginn i student loan le Pell Grant ti bantuk maw cozah scholarship pawl kha a phih dih timi khi rak si. Kha pawl kha a hman lomi khi si. A rak phih hna lo. A dang pawl tu khi a herh loin cozah nih an hmannak program tu hna kha mah kha rak phihmi hna kha si. Tuchun ah khan kha a rak phih hna i charge nih khan a block piak chikkhat a block piak i tuchun ah khan Trump nih khan kha phihnak vialte kha a vun ngol ṭhan a phih ṭhan hna lo. Khi a ṭha tein khi program vialte khan nung ṭhan lai. I nain a hramthawk i a rak phimi ah khan food stamp aa tel lo, Medicaid aa tel lo, cun bawmhnak sianginn kai bawmhnak kha bantuk kha aa tel hna lo. Tika vun chim rih ka duh. Tikhin chim ah khin cun khi a vun tam tuk sual lai i biahal ding le vei bialeh ding hna mu ka bantukin biaruah bantukin vun chim u silaw tam deuh kan chim kho men lai ti ka ruah. Atu US citizen a si cangmi kha cu kuat ṭhan kha cu um lai lo. E mu zakhat ah zakhat ka chim kho lo natein zakhat ah 99 kha cu ka chim ngam. A ruang cu ka hin US citizen kan si cang, kan chiat kan ṭhat ah US nih co kan lak cang lai. I green card le a dang mu a dang passport a ngeimi belte hna kha cu khi bantuk DUI naa tlaih DUI na ngah ahcun i ralring bak a hau. Atu chun le bang kha Congress nih bill an pass mi ummi Trump zong min a thutmi cu Reagan Riley Act ti khi si. Mah mah bill kong ka vun chim ta lai mu hi aa pehtlaimi pakhat sa. Tuchun ah Congress nih bill an pass mi a pakhatnak bik i Trump nih a sign mi cu min a thutmi cu Reagan Riley Act ti khi si. Mah nih zei dah tuah tiah cun atu thong hi le kum 20 ah khan Venezuela masi Haitian masi ma i mi pem khi phungning lo in a lutmi pa nih khan Georgia i nurse a ṭuanmi nu kum 22 si rua ka ti ma kha amah nu kha khi zingka tliknak ah khan a va tlaih a va tlaih i khi a dang a va kalpi maka cun a tlaihhrem. A tlaihhrem hnu ah a thah beh. Mah kha an lungfak tuk US minung hna kha mu. A bikin Republican le Trump pawl kha an lungfak tuk i hi American Riley philh lonak ding caah hin pakhat kan tuah lai an ti. Atu Congress nih hi amah philh lonak caah min kha an bunmi khi si. Mah bill nih a chuahpimi cu atu ah phungning loin a si ah silole immigrant an ti ko i mu phungning phungning le phungning lo kha tampi an an ṭhen lo i i mah mah bill nih hin khi zurit bu le silole US citizen a simi pakhat khat harnak motor ceihnak maw a dang harnak mu mi cung in a tuah sual bak khan cun fakpin dan khawh si khua lei zong kha put ṭhan khawh kha si khatiang kha bill kha khi a cian tak in khan tuchun an pass mi khi si. I mah bill hman zong in hin tampi hna kha mu tazacuai kho kan si cozah nih. Mah caah cun a pakhatnak ah DUI cu rak ngei hna rak ngei hlah u. US hmanh ah khi khi piatna mu tam tuk cang i zurit ruang i piatna vong ah chin chap ka cu a phu lo family ca zong ah a ba cun a pumpak ca zong a ṭha lo. I DUI na ngeih cang belte DUI case na rak ngeih belte ah khan cun a si khawh chungin cozah he na case um lo kha rak i zuam cang. Tahchunhnak speed limit maw maw speed limit tlaih ti bantuk stop sign i tlaih ti bantuk traffic stop pawl kha a si khawh chung rak hrial ti kha maw vun chim ka duh rih. Cun cozah sinah pakhat hna leiba maw khi piatana mu issue pakhat na ngeih sual ah khan cun a rannak in maw phisin khawh khi rak i zuam. Cun a herh loin khin cozah sinah khin thil zong khin mu kan ṭin tuk lo ah ṭha, application ha kan tuah tuk lo ah ṭha, i citizen kan si lo khan cun mu cu lo ahcun kha bantuk hna background check hna an vun tuah i cozah sinah rian pakhat hna kan sok ahcun background check hna khi can ahcun tuah an tuah thiam mu. Mah background check hna khan vun tuah i na history hna kha vun kau chan ah khan cun nangmah le nangmah na ap ti bantuk a si. Mah caah cun a herh lo tuk ahcun acozah sinah khi application ti bantuk hi kan tuah tuk lo ah khin a ṭha rih. Nan citizen na si khan cun a poi lo. Kha bantuk hi i ralrin kha hau. Ei, Trump nih cun a duh bikmi cu US hi thiang bak cang seh ti kha duh. US ka thianh thluahmah ka vun timh cang caah khan mah kha si. I ralring cu ṭha. Nain kan i ralring lai ti tikah khi ṭih tuk le thinphan tuk in mu um a hau lo. Khi punghman tein um ko. Atu US ah hin 11 million bak hi phungning lo in ummi an si. Khi pawl phungning lo in ummi hna an kawlnak ah khin kanmah pawl cu a caan hman ngei le lo. Tikhin kanmah le kanmah tu nih sualnak kan va tuah ti lo khin cun mu. Mah ca cun tuchun zong ah pastor pakhat nih i ralring ding tiah a ṭialmi pawl zong ka theih ṭha ngai si. I khoika kan umnak poah ah mu kanmah le kan right ti bantuk Malaysia ummi na si ahcun Malaysia i na right vialte zei pawl na theih ṭhan, na inn number, na phone number, na social number, cun le Australia ummi na si khan cun khi basic information ta kha mu mak pawl kha theih i zuam law a herh loin ka chim bantuk cozah he piatnak ngeih kha rak i zuam hlah. Khi ṭhawnnak zong si lo i na ca tu khan fak sual lai. US citizen na si zong ah khin kha bantuk cu ṭha lo. Zeitin na cozah ka bawmh khawh hna lai ti tu kha mah tu kha rak i zum hna usih ti kha vun chim ka duh. I refugee kong tu ah hin atu Trump nih khan cun ni 90 chung kha khi kan post lai ti khi suspend mu kan temporary suspend kan tuah ta lai ti ti si. Atu kan theih hnga ding cu US nih hin Laimi lawng refugee kan la lo ti hmasa thei tam theih a ṭha tiah ka ruah. US Laimi refugee kan lakmi cu mi tlawmte lawng khi kan si. I atu tu le bang hi cu kan tlawm chinchin cang mu. Atu a focus bikmi hna hi cu Afghanistan ti bantuk uh, uh, Congo atu Africa ram lei mu kha bantuk kha tam deuh ka focus na i cu hlei ah atu Gaza i Israel le Palestine an i kah ruang i harnak a tuarmi hna kha mu kha pawl kha tam deuh kha US ah khan rak au sak hna. Hi zeiruang ah dah Trump nih hi ta in refugee cungah a hran kan ti ahcun tahchunhnak ah an nai ni kum le kum hmasa hrawng i Israel le Hamas an buai ruang i maw US san an pemi kan hmuh ko hna lai kha. US ah atu mi pem pawl refugee in a lutmi vialte nih khan san an pia ciammam i sianginn zong an khar dih, sianginn tiang an kai an kai ngam lo. Khi American flag, American alan ti bantuk American nih biapi rak chiami status ti bantuk mu milem in rak suaimi pawl kha an khi an khuai piak ni hna. Cun le highway ah sandan pia ciammam i highway vialte kha an block dih. Lamkalnak zong ka ṭha ti lo. Kha bantuk tiang in harnak kha an rak pek hna. I business kha tampi rak ṭhi. Cun hlei ah mi zong kha tampi harnak an rak tong. Mah ca cun Trump nih a ruahmi cu ziah hi hna pawl hi mi harsa si tiah kan ruah hna i dawtnak he kan auh hna, kan cawm hna i atu ah kan za cang an ti kan mamaw harnak pe in kan tim ṭhan ti kha Trump nih a ruahmi khi si. I a campaign zong ah a chim pah lengmang mi cu rul pakhat le nuhmei nu te kong kha chim lengmang. Mah cu a thei lomi kan um sual ah ka vun chim lai tawinak in. I nuhmeinu kha lo a kal te kha lo a kal lio ah khan rul te kha lam lamthlang ah khan a ril. Ram lamthlang ah khan a paw ṭam tuk ve a ti hal tuk khi a cawl kho ti lo. Kha rul te kha a vun lak i inn ah a ṭinpi. Inn ah khan lum tein a chiah. Cun rawl hna kha a vun tuh i rul kha a vun ṭhang i voikhat cu nu te nih khan Rul kha kan duh tuk i kan dawt tuk ee, nangmah kan langmi cu kaa nuam tuk ee a ti. Khi a vun hnamh ti khi si. A vun hnamh le cangka in rul bak nih khan a vun kauh ciammam i nu kha a cawl kho lo in khan tuah. Nu te kha a thinhung tuk i zeiruang ah dah dawtnak te he kan lak i kan cawi i kan cawmmi atu ah hitin har na ka pek ṭhan. A ti. Rul nih lehmi cu nangmah mihrut nu hi rul ka si cu cuk a hmangmi ka si na thei lo ma? Na ka lak na ka cawm sinain rul ka sia kan cuk a hau a ti. Rul te nih khan thi lak in nu te kha cuk e ti kha si. Mah kha Trump nih a hmannak biatak tein mu a hman bikmi kha si. Atu ah kan lang hna, kan cawm hna, cozah an kan doh than. Zei zei dan duhnak si ti kha Trump nih a ruahmi kha si cang. Mah caah cun kan umnak paohpaoh ah hin si kan ngei tein um hau. Hi kanmah pawl um ciami hna khi kan ṭhat lo tuk ruang le kan sual tuk ruangah hin a dang i a tangmi vialte mu a ral lomi hna kan kham hna. Tikha fei i theih pah hna usih ti kha zong kha mu chim ka duh rih. Hi kan mapawl atu khi Hamas le Israel ruang i buainak hna kha tai kan rak um hna sehlaw US hna khan sanda mu an rak pia zong ah khan ningcang deuh in pia hna seh. American sipuazi tiang thi lo le minung tiang thi thi lonak phanh lo in sanda rak pia ko hna selaw hi ti in a hrang lai tiah ka zum lo. I ni 90 chung hi cu a vun ngol chung rih lai. Ni 90 tu ah hin Homeland Security i Secretary le State Secretary Marco Rubio hna nih khan report an pek ṭhan lai. I kan lakmi hna hi khoika ram mi dah si, Cun US a daw hnga ding minung a si maw? Kan lak tikah khi tahchunh khi a har taktakmi minung a si maw ti bantuk khi mu ṭha tein khan zohfelnak tuah ta kha duh. Mah hnu ah khan 90 hnu ah khan on ṭhan a herh ahcun a vun on ṭhan te lai. Nan on ṭhan lai ti khi cu zumhnak um ko. A ruang cu 2017 teinak a vun hmuh lio zongah khan te 2017 a vun kai ah khan January le March January in March tiang kha a vun phih chung tami kha si ve ko. Nain a phih thai lo a vun on ṭhan mi kha si. I US cu mi harsa bawmh a duhmi a si. I mi harsa cungah dawtnak ngeimi kha si. Trump zong khi a nupi khi mi pem a si cu. Cun le Vice President JD Vance zong khi a nupi khi India a si cu mu. Tikah Kanmah kan ruahnak ahcun Trump cu takvun a rangmi lawng a duh hna i a rem hna ti bantuk an ti. Atu ah Democrat pawl khi zoh u law takvun rangmi tam tuk an um. Trump nih ceih lo in a phomh ko hna cu. Hi Trump nih a zoh bikmi cu khi common sense, common sense kan ti lai. Khi kha bantuk minung lawng kha mah cu le amah a policy a kalpi kho hnga ding lawng kha a duhmi kha si. Cun le tukum hi a hramthawknak in a voikhatnak president an rak thimnak in tukum hi a hrang deuh mi a lo. A ruang cu minung zong kha tampi theih cang hna. Cun le Washington tu i president umnak le Congress minung pawl zong kha tampi ka theih cang hna tikah khin cun le company pawl zong nih an ṭih tuk. Mah ruangah cun tu ah vung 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 tiah executive order in khan a vun kal thluahmah mi kha si. I khatin kha sisehlaw welcome group le refugee hi cu aa khatmi khan si ko. Refugee kha cu khi UN program in khan mu an rak ra i welcome group tu khi cu mah pumpak in aunak phunji khan kan pekmi khi si. Nan US an phanh hnu khan cun refugee dirhmun refugee dirhmun kha a si ve ko. Cun pakhat te chap ka duhmi cu atu ah kan au len zong kan zai len zong kan fut tuk eh vai eh vai eh na ṭha lo tuk eh kan ti len zong ah khan santlai ding khi si lo. Cu nakin kan tuah khawh bikmi cu a nai i nan summi Maryland i rianṭuantu hna kha te kha pawl nih US Congress pawl tawn an timmi bantuk kha kha bantuk te a ni len tu kha i kawl in khan tawn khawh kha a rak ṭha. Khi online i au tuk le zai tuk nakin khan zeitin a ni len kan kawl lai i hi pawl hi a si khawh chungin kan ram kong kan chim khawh lai. Zeitin a cozah hi kan i pehtlai khawh lai tu kha lobby tuah kan thiam a hau. I kan ṭhutso kan aunak khan cun zeihmanh chuahpimi kha a um lai lo, ṭhathnemnak zong a um lai lo. Mah caah cun cozah rianṭuantu zong komh thiam hau. Cu hlei ah atu ah Doctor Sasa ti bantuk mu kha bantuk zong nih khan senator pawl le a dang cozah rianṭuantu mu Marco Rubio ti bantuk zong kha tun khan tim ti kha amah a ṭhim pawl nih khan tim an tim ti kha ka theih i kha zong kha ṭha atu cozah an vun kai ka kha si hi a kai ka mi mithar mithar kha kan kumh peng ah khan cun dong nan kan huai cang lai cu atu ah kha bantuk kan mani hmunhma lak cia loin a hnu ah a cangmi paoh cang te ko seh ti bantukin kan thlah dawr i khi kum hnih kum thum hnu ah mah cu na tuah lo kan ti khan cun an kan philh sual lai. Mah caah cun atu kan pale pawl zong a fimthiammi kan ngeihmi hna mu khi group community rianṭuantu vialte zong nih khin a si khawh chungin state secretary maw homeland security maw khi secretary minung paohpaoh le Trump a cabinet minung hna kha mu a si khawh chungin tonnak kha kan ngeihpi kho hna selaw ka Laimi kan kong chim hna seh. Laimi cu ngai te lo cun cozah nih kan theih rih lo cu mu. Atu Trump han khi Myanmar ti man khi theih lo do khi si. I an nih an focus bikmi cu atu i Middle East le China, Russia cun South America i minung pawl kha an theih bikmi khan si. Kannih Asia le pawl cu an kan seu in sa rih lo. Mah ca cun oh Laimi cu cu kan si, Kawlram mi mah cu harnak tongmi kan si ti khan mu. Chim khawhnak ni lan tu kha kan pale te nih kan zuam piak hna selaw mah in khan tampi kha ṭhathnemnak kha chuahpi lai tiah ka zumh. I tuchun zong ah pakhat te a vun chimmi cu Trump cozah nih atu DEI scholarship Kawlram i 45 million 45 million kha a phi e ti khi si. I DEI hi mi tampi nih kan theih lo sual ah DEI timi cu diversity, equity le inclusion ti khi si. Anmah DEI program nih a tim bikmi cu lesbian, gay si ah maw atu transgender kha bantuk kha promote kha tuah kha duh hna. Atu Kawlram atu US ahcun kha vialte an khat cang. Cozah rianṭuannak zongah ralkap pawl zong khi rank an kaimi khi thiamnak le training in si loin kha DEI program in khan a kaimi khan tam tuk cang. Tahchunhnak ah higher level a sangmi ṭhutdan cung i ṭhut ah khan cun aw atu ah hin DEI minung kan herh, transgender minung kan herh, a ruang cu amah a ruahnak te kha kan chuahpi ve si ti bantuk mu. Kha transgender si ruang menmen nih rian sang ngahmi khan tam tuk cang. Kawlram zong ah hin khakha tampi kha promote khan tuah rua DEI hi mah ca cun atu tuchun ah khan US hmanh ah an tha cang khan cun Kawlram chinchin cu tha lo ko tha lo cu mu. US cozah rianṭuantu cozah level bakin DEI program khan tha. A ruang cu Trump cozah nih a kalpimi cu Pathian nih hi nu le pa lawng in a ser ti kha kalpimi ka si. Nu le pa in khan kum saupi kan rak kal cang. Nain Joe Biden chan bak in hin 2021 in 24 kar ah hin nu le pa lung si te lo hin gender hi 73 an chuahpi cang. Khatluk bak hin zei tampi kum rih LGBTQ e bang an vun bet ciammam mi gender bak hi 73 bak an chuahpi cang. Khatluk bak hin hi nu maw si ti zong kan i fiang kho ti lo, pa maw si ti zong kan i fiang kho ti lo. Khatluk in a thurhnawmmi kha cang kha a chuahnak kha DEI nih chuahpimi kha si. DEI program nih khan chuahpimi kha si. Kha vialte kha Trump nih khan a si kho lo. US cozah nih Pathian nih hin minung pahnih lawng ser, nu le pa lawng a ser ti kha biatak tein a kalpi caah hin a ni khannak bak ah khan executive order chuahmi kha US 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 cozah nih USDA nih nu le pa lawng hi recognize kan tuahmi si kan theih hngalmi si tiah order chuah an hnihnak ah atu DEI program vialte hi a vun hlohmi kha si. US zong ah hloh cun company zong atu US company pawl zong nih hin cozah khan rak ṭih hna ruangah khan DEI hi a thar in an ser ṭhan dih. Khi vialte zong kha tu company nih khan an ngol ve cang. Hi DEI program khan tha thluahmah ve cang. I cu he pehtlai in Kawlram zong nih DEI scholarship an tuahmi kha an rak thahnak a si. Hi Kawlram cu sianginn kan kai ti lo ti ka theih i hi DEI program hi aho pawl dah ngah hnga Min Aung Hlaing maw ngah hnga aho hi tangka aho nih dah co hnga ti kha maw aho nih kan thei kho lo i i Kawlram zong kha a thahmi kha a mawh a mawh lo. Cun tuchun ah pakhat an chim rihmi cu atu Trump nih khin WHO in khin a chuak cu mu. US in ka chuak i kha WHO kha China atu Taluk nih control deuhmi kha si hmunhma ngei dihmi ngei deuhmi kha si. I Taluk hi zeitin dah kan kah le tiah aa zummi minung kha an si. Kha pawl kha thil ṭha cu tampi an tuah ko. Okay, malaria ti bantuk, TB ti bantuk maw a dang i ram ṭhancho deuh lomi khi ram ah khan bawmhnak an tuah ko. Nain atu ah an tuahmi cu atu Gaza le Gaza i refugee mi pawl kha anmah pawl bak kha US tax dollar bak 50 million man mah condom kha cawkpiak in tim hna ti si cu. Kha zolo kan mani kain har le fe in rian kan ṭuan i tax kan pek. Kha kan pekmi kha US cozah nih WHO a va bawmh hna. WHO si ah a dang agency hna mu non-profit organization pawl kha a va bawmh hna i kha pawl nih zeidah an tuah ṭhan ti ahcun an va kal i Gaza i nu le pa sualnak a tuah ding caah condom bak 50, 50 million man cawk an tim cu. Khakha tuchun ah an kham manh hna. Khi kha bantuk mu khi Joe Biden nih ṭha tein khin hlathlainak rak tuah lo zei US nih program tampi a bawmh a bawmh hna. Nan hi program hi zei bantuk dah tuahnak timi kha tangka kha an hnu an zuah an hnu an zuldawi ti lo. Mah ruangah cun atu ah atu Planned Parenthood ti bantuk no thatnak le nu le pa i thlennak ti bantuk zong kha khi pawl zong kha atu Trump nih a vun phi thluahmah cang hna lai. Nizan ah khan pakhat a rak chuahmi kha atu kumtling lo bak minung hna kha Democrat nih an lehkhanmi nu le pa si i thlennak khi completely cun thlen khawh cu a si lo natein tahchunhnak ah hnuk hna kha an nganter kho ti lo sian chunh hormone khi a sian chunh cun le khi puberty an ti kha bantuk khi nu thi chuah khawh lonak tiang kha kha sian chung an sian chunh hna i nu a si khan cun kha sian chunh hna khan cun khi nu hnuk zong kha ṭhang kho ti lo khi nu thi zong kha maw chuak kho ti lo kha bantuk tiang kha ngakchia pawl kha an tuah hna. Kha vialte zong kha cun le nu si ahcun khi pa si duh ahcun an hnuk va tan piak ti bantuk pa nih ve zunzun va tan piak ti bantuk zong kha ngakchia kum tling lo sinah khan tam tuk kan rak tuah hna. Kha pawl kha Trump nih timi hna cu hi pro hi ngakchia kum tling lo kum 19 a tang minung hi bantuk a tuahpiakmi sazung vialte kha cozah nih bawmhnak kan phih cang hna lai tiah order kha chuah rih. Ka bantuk hi khi Trump nih a focus bikmi cu khi moral issue zong kha mu zei khi minung kan rak ruah an rak ruah tuk cangmi khi nu le pa hna i 73 73 hna a phan cangmi mu Pathian nih sermi nu le pa lawng a sermi hna kha tu cu an vun kau cu mem 73 hna phan cang. Cun le nung zong nih pa si duh khan cun ngakchia bak a kum tling lomi US ahcun kum 16 kum hlei kum hlei rian a tlin lo cun tattoo suai khawh a suai khawh si lo cu mu kum 16 tu cu nawlpa theipi nang tattoo suai khawh si. Hi tattoo man chikkhatte ti hmanh kan taksa ah suai ngah lomi khi dakaw atu democratic pawl nih cun khi nu an hnuk i ṭhan ṭhan ti lonak thichuah ti lonak ti bantuk an leh khan cu vei bawmhnak kan pek hna cu kha bantuk a tuahmi hna kha khi moral hrimhrim khi a rak rawk tuk cang US hi. Mah caah cun Trump nih pakhat hnu pakhat in tuah a vun thinh thluahmah mi khi si. Khakha si rih sehlaw a dang pawl ka vun chim ṭhan te lai.